afin d'en finir, nains infâmes, délateurs, je vous lègue les duègnes vieillis dans les trous d'eau, les barils de poudre et d'épices, les ferrailles qui stagnent ou béguaient sur la côte où autrefois nous abordâmes. Je ne vous transmets pas les rituels des armées en bivouac. Je conserve pour moi les flottes en ruine, le fouillis des princesses accroupies, les naves sans mâture, les louves en cheveux de l'équinoxe, le murmure des chiennes. Traître, faussaire versatile, soudard à la petite main, mais voilà, sortant les couteaux de brousse, examinant leurs fils ébréchés contre la surface laiteuse des nuages. Je retire de votre compétence les rames, les algues qui dérivent parmi les étoffes en désordre, les marins moites, les sculptures en pierre ou en sable. Longtemps j'avais cru que vos lèvres sentiraient le safran, les fleurs, mais l'heure est poussière, le vent l'emporte, vos lèvres sentaient les corsaires et les miasmes, votre mercenariat était sans lumière. Je garderai pour moi la ville impénétrable, les passerelles du grand large et les îles menteuses où marmonnent les tigres, les bambous, les sorcières. Je me tiendrai sur la ligne noire que les patrouilles éclairent en tendant à bout de bras leurs lanternes. Je ne riposterai pas au brame de vos guetteurs. Je serai dans ma jonque à l'ancre, protégé de la mort par mes secrets. Je répandrai au hasard de la houle le sang de vos messagères. Nul n'aura la chair sauve. Il sera pour toujours minuit, amateur d'imposture, mauvais décédé, mauvais chantre, mauvais magicien, mauvais poète, félon. En ruisseau sur ses joues. Il dort celui-là, entendit-il. Un groupe jacassait dans la cour, il y reconnut sa petite sœur, Hanko, la princesse Louve, mais elle était déjà morte. Il reconnut les hommes de Hanko, ceux qui la prénommaient Maria et qui la disaient fille de la Horde Blanche, ceux qui avaient été les amants de Hanko, sœur Bruegel, István Bruegel, Tamar Bruegel, Attil Bruegel même, ou d'autres. Tous gisaient sur le pavé, saignés de la glotte aux aisselles, ne bavardant plus que pour l'honneur. Quant à lui, Mathias Bruegel, il avait hésité pendant le combat, trop.
Il n'était pas en leur compagnie, on l'avait mis dans la chambre, il allait rester seul. Les pépiments, les croissages et sifflures s'éteignirent. Quelqu'un avait vivement clos la fenêtre sous prétexte qu'il neigeait. « Alors, il est mort ou il dort ?» entendit-il une nouvelle fois. L'officier avait un couteau cannibale à la lisière du bras, mais pour l'instant, il pointait vers le point opposé où d'autres dépouilles s'alignaient. Les têtes tremblèrent à la commissure de ses cils. Sans interruption, elles s'inclinaient, glissaient, prenant des parfums d'iode, de chanvre, de charpie. Anko, petite princesse, petite sœur, songeait-il, amer de ne pas avoir été son amant, lui, le meilleur des Bruegel. La neige collait contre la vitre, de crayeuses griffures grises. L'officier l'examinait, penché au balcon de son indifférence noire. Il brandissait sur le contre-jour de sa vareuse un poignard malpropre. « Et celui-là » répéta-t-il. Et plus rien maintenant ne pouvait être retardé. Le plafond scintillait, l'officier bougea, son image bougea, pervertie par les ombres et les langages confus, et il balaya la neige qui avait poudré un peu de chair, et il froissait dans ses doigts la neige, et elle s'enfuyait, brûlante, muette, et le bruit de sa question persista une fraction de seconde. « Et celui-là, il dort, oui ou non ? Ou plus encore ? »
tu fus, oiseau, je me tournais du côté de mes larmes avec l'odeur des encens mal brûlés, des huiles, des palmes. Quand tu fus, Saamanari, oiseau, je me tournais vivement du côté de la muraille pour cacher mes larmes avec l'odeur des encens mal brûlés, des huiles roses mordorées, des palmes. Quand tu fus, Saamanari, répondant à des appels que sourds j'ignorais, happé par les instincts de l'errance, de l'aube, par les mystères que tes rêves avaient cristallisés autour de nous. Oiseau, je repoussais tes ailes tièdes, déchirais la toile rêche du cocon qui nous unissait et me tournais vivement du côté de la muraille cuivreuse du temple pour cacher ma déception et ma peur et mes larmes avec l'odeur entêtante des encens mal brûlés, des huiles roses mordorées glissant depuis le faîte des palmes. Quand tu fus, toi que j'aimais, Saamanari, répondante endormie à des appels que sourds j'ignorais, happé malgré toi par les instincts de l'errance, de l'aube, par les mystères que tes rêves avaient cristallisés, puis embellis autour de nous, oiseau, je repoussais d'un geste tes ailes tièdes, me blessant la poitrine, le ventre, à tes plumes. Je déchirais la toile rêche du cocon qui nous unissait et sans réfléchir me tournais vivement du côté de la muraille qui reproduisait la lueur cuivreuse du temple pour cacher ma déception et ma peur. Oubliant que cela suffirait à exciter la foule qui observait en chuchotant mes larmes et s'avançait avec l'odeur entêtante des encens mal brûlés, des huiles goûtant du haut des torchères roses, tandis que la prêtresse et ses suivantes dansaient, mordoraient, tentaient d'imiter à elles seules le soleil qui tardait encore à réchauffer la mort, déjà glissant depuis le faîte des palmes.
apercevant qu'il ferraillait du sabot contre les dalles de la marée montante, cabré, plus nu que nature, éperdument tournant l'échine aux astres, impénitente, vous qui naguère plus que l'embrun et les imbéciles, mieux que les surgissements de l'étrave, aviez occulté sans précaution mes livres, et qui ce jour-là, écumier, les naseaux irrités par l'odeur des morts que pour vous j'avais dépeints. Et pourtant, vous voyiez à ma rencontre, attiré par les appels que le long des rames avaient griffé mes galériens, mes pages. S'était cambré, claquant du sabot contre la dalle. Il les remorqua jusqu'à son repaire, où l'eau dormeuse avec la cinquième marée se regroupait, tandis que dauphins et carpes millénaires s'installaient pour le long spectacle sur les bancs de nage, les tours chevêches, les ponts que la lune rendait vicieux, les escaliers scarificiels, les douves couleur de jeune safre. Princesse, vous encore, vous qui couriez à l'assaut des vagues, jarrets écarchés, reins en broussailles, près des rives et des tourbières, vous qui invoquiez de nouvelles aubes froides, débridées, vous qui trébuchiez sur nos marches étales, qui tant aviez aimé le château ruif, les flibots dématés, ces nefs que la tempête égarotait. Vous, infante, vous, infinie, vous encore, princesse, malgré l'affront des morts que par négligence à votre égard j'avais dépoudré sous l'eau vive, inconsolable, indisciplinée, indulgente, vous qui aviez dérobé pour toujours mes clés, était-ce vous? Chevelure insultant le vent, il l'éteint au centre d'un vaste anneau qu'il avait tissé au-dessus des madrépores en s'inspirant d'une vieille recette que lui avait confiée machinistes, sorciers et nécromanciens, entremêlant tiges de serpentaire, pattes d'oie, mauves et aurobes. Ils trébuchaient tous, elle et lui, dans les échaux, les lacs posés à la brume. Les forcières gisaient dans le lointain, mornes ou mortes, invisibles. Finalement, ils distinguèrent l'emmarchement dont on lui avait parlé, la porte, du reste béante. Ils entrèrent
lui, les guidant, elle, docile. Rien ne frémissait sous les pierres, sinon les algues aux baisers d'amble. Il les mena sur des sentiers où on avait décarcassé les dogres. Bientôt ils s'engagèrent à travers les labours, profanant les terres, où, sans ralentir, comme en rêve, foulant les sensitives et les coques lourdes.
Oui, elle l'avait suivi de leur plein gré. Elle dérapait le long du traître passage et des étincelles giclaient, sentant le silex, l'enfer. Il les halait une à une et depuis les douves montaient des échos de pavés martelés, de jarres piétinées, d'entailles et de solandres malsaines. Elle progressait avec des précautions d'aveugle, lambelle couverte encore du scintillement de la mer. En dehors d'elle, nulle étoile n'était plus discernable. Les carpes contemplaient, passives, cette ascension manquant d'angoisse. Étirées en demi-cercle au bas des figuiers, froissant les oursins, les chaumes, les dauphins le regardaient, lui, qui avait prémédité tant de nocturnes magies pour si stupidement enhargner à jamais ses forteresses.
point de salut. L'asphalte soudain morose, gorgé de nitre et de souvenirs de nitre, car les démons ici passèrent et violèrent les lois, là se désorpèrent comme gouttelettes à travers l'horizontalité, dans le froid immense de la nuit. Point de soldats. Dès la première bordée de syllabes, l'ennemi ne fut plus sur ta rétine qu'une luciole. À la seconde invocation, tu vacillas. De ton équilibre ne resta bientôt qu'une théorie en arête transparente. À la troisième, tu roulas aux franges du fossé, abattu, la gloire glabre, débarrassé de toute réminiscence. Le casque alla teinter sur les racines des sapins, puis sur les cimes. La voix alors formula ce que nous avions pensé. Point de salut, point de soldat, et ensuite très sourdement, gorgé de souvenirs de nitre, débarrassé de toute réminiscence. Nous étions face à face, effrayés par les effets de miroir du brouillard, orphelin en lambeaux d'uniforme. Tu ne cessais de balbutier pour te donner de ce courage blanc qui tremble dans la chair lasse des agonisants. Une phrase d'Artyom Vissioli que tu t'étais promis de murmurer quand rôderait l'ultime. J'attendrai, j'irai doucement à la rencontre de ma dernière heure, je ne sais quand, un jour, adossé aux flammes d'un feu de camp, au bord de la route, attentif aux accords colorés d'une chanson russe. Et le chemin autour de nous, invisible, l'asphalte, le froid goudronneux, les sapins, l'herbe frissonnait, le foyer ne réchauffait pas plus qu'une luciole, et toi, sans arrêt, comme un dévot sa prière, j'attendrai, j'irai doucement, j'attendrai, j'irai doucement, j'attendrai.